Che state facendo? Libere, libere, vai ora adesso Va bene Adesso mi manda venire proprio tutta la schermata qua Seve il loco, eh Fatto Ecco, ecco, come lo dice a Flavio Devo far guardare Andola, guarda Mamma, mi fiuzzo le prepotenze Guarda, che precisione Ma come faccio a mandare una così bella stu lingua? Eh, eh Asi del bucchio e merda, sì